Hello family members, aji toh keneka pan singa toh keneka ase, moi bi ghas te ekbar uthi kena sabo. Apna khan ke keneka pan singe, aro moi toh pan business kore, etu pra ghas ke bi ekbar uthi sabo. Pan singa khan pra bi hodai moi laga rate toh bia ase koina, apni bi ekbar ghas te uthi sabi koise. Etu pra keneka ase, moi bi ekbar uthi sabo. Aro pan ghas keneka, aro tai ke utha laga step toh keneka ase, etu khan bhal pra dekhabo. Olop osor kuri dibi. Etu toh bamboo pra bona la kochal ase, kochal nisna chuka bonaise. Chunga bonai kena, etu toh pani gira time te marile toh nohomai. Kochal toh kile tai laga muk phijile toh ghas laga bithor te nohomai. Etu toh summer time hoile bi pani nigira din te etu kochal toh mare. Aro etu kochal toh sob tight hobo nimite etu bamboo toh eneka laga ase. Aro hat pra churibo nimite bi bhal. Aro etu bamboo laga toh, etu toh pan laga rusi ase. Etu bi pan laga rusi ase. Tamul logote kha wala pan. Etu bi etu rusi ase. Etu logote eneka namari kena ghas te eneka uthile toh etu khan sob bia hoi jabo. Aro ghas pra etu olop eneka alag hoi jaile toh tai khan toh etu ke toh thongan pra bandi kena rakhe. Kile tai toh ghas logote eneka mili kena thakile toh tai jinda thake. Aro ghas pra eneka alag hoi na thakile toh tai toh sukan hoi jai. Etu nimite tai khan etu rusi toh eneka by chance alag hoi jaile bi eneka ghas logote lagai kena thongan pra nohoile rusi pra bandi kena rakhe. Aro moi etia etu tai khan laga step te ekbar uthi kena sabo. Apna khan bi dikhibo. Apna khan bi sabi. Eneka uthibo লাগিব na? Aro yate dhuribo. Hoi, hoi. Bishi dukh ase. Moi bi etia toh rate toh uthabo lagibo. Tai khan laga iman dukh kuri kena singi dise. Moi toh iman te hairan hoi aise. Moi jai kena moi pra loa manu khan ke bi dam uthabi kobo. Aro moi bi uthabole tai khan logote kobo lagibo. Aro etia etu bichi te tai khan pra utha ke sabo. Aro moi bike ke keneka hali kena ahe, etu bi apna khan ke dekhabo. Aro etu khang pukhi na utha toh pan kiman hat te singibo, etu toh yate hali kena ahibo. Ghas pra phelai dile toh iphale ekta, iphale ekta koi na sob harai jabo etu pra. Etu kiman hat te singibo, etu toh khang te halibo. Hali kena etia apna khan dikhibo, kheti ghor te, ghor nishina bonai kena ase. Tate tai khan arrangement kuri kena bonai. Aro sabi kiman bi dangor ghas ase, etu tu pan ghas ase, opor te pura pan ase, ekbar bi mane nisinga laga ase, unseen, summer time te singa piche te tu winter pungja piche te tu ekbar bi singa nai etu ghas tu. Hoile bi etu bamboo pra bona la kochal tu mari kena ase, singi bole ready kuri kena rakha la ase. Sabi opor te pan hi pan ase, pura ghas ase, pura pata khan ase. Etu khan bi ekbar bi mane nisinga laga ase. Aro etu tu kheti ghor ase pan laga. Tai khan etu pan arrangement tu eneka bonai. Kheti la ghor samne te aro chutu chutu ghor bonai kena eneka tai khan eneka bonai. Pata khan thik pra floor te tu rakhi kena bonai ase. Etu ase kheti ghor tu pan pari la. Etu tu bithor side rati te tai khan yate ghumai. Aro etu tu kitchen ase. Etu tu kochal ase, ghas te juntu mare etu tu bonai kena jui laga thunga ke eneka sukai na rakhe. Aro etu tu sabji dikchi ase, etu tu bhat laga dikchi. Aro etu tu juntu pan bona jaga age te dikhai ase, etu dikhai ase. Bishi interesting para banai ase tai khan. Aro ghas ke utha ke sabo etia. Sabi kiman speed para uthi ase. Moi tu iman tak uthile tu theng hat sob kapi jai. Hoile bi tai khan tu ekdam experience ase. Tai khan tu army karne, Indian Army karne loile bi bishi bhal hobole thakise. Commando nishina ase, iman lamba lamba tower nishina, mobile la tower nishina thaka ghas khan ke uthe. Tai khan niche para upor tak uthi jaise koile tu manu tu chimti somon he dikhi. Sabi, etu tu moi pura zoom kuri kena ase, tetia bi manu tu olop he dikhi ase. Tai khan khang pukhi kena uthe ghas ke tu, aro kiman hat para singibo, etu tu khang bitor te hali kena phota hoi kena name. Sabi, ghas tu kiman lamba ke uthise. Bishi lamba ghas. Apna khan karne video tu iman dukh para jungle jai kena banaise. Morom para subscribe aro like kuri dibi, bell icon bi dabai dibi aro video tu skip nukuri na bhal para sai dibi koi kena first to last tak sai dibi koi kena apna khan ke humble request kuri ase. Pan singa laga aro ki ki laga sob tu process sob tu etu ase aro pan tu bona piche te etia tu uthi ase main road te olabole. Moi juntu jaga te bike rakhise etu jaga punchibo nimite. Etia tu bike te loading kurise, bosta te packing kurise aro etu piche te halise. Aro motorcycle la tube patla kati kena etu para banda la ase. Tight para bandibole olai. Rasta te khuli jaise koile etu bishi dikdar. Double stand te rakhi na halibo lage enaka. Aro enaka thakabo lage, sabi. One, two, three. Namise. Etia toh moi toh jai ase. Etu bikri kuribo nimite etu loi kena jai ase. Sob manu ke thank you. Sob manu ke bye bye dei.